Ọdafẹn mwẹ wẹ khin, iye mwẹ wẹ khin. I yu ẹ vbe agbọn na, I yu ẹ vbe ẹrinmwi. I, ne uwẹ ye na ẹguẹgbe, ẹguẹgbe, u rhie ọmọ ọkpa mwẹ obọ, ghọghọ ne lada gbadẹ ẹrinmwi khian, u ma biẹ ba mọ. Ẹdẹ egbe wa rhie evbare nẹ, igho vbe ya tue kua, vbene mẹ tue vbe uko, ọmọ ma biẹ ẹguẹgbe, wa i hẹ ye egbe nẹ, u rhie evbare nẹ, vbe ẹdẹ a gbe, u gha hẹ yo ẹre, u gha hẹ yo ẹre. Lare gu mwẹ tama wẹ. Emwi kemwi ne u ya ruẹ, ne u ya ye ovbi mwẹ khin, ne u ya werriẹ ọmọ ne imẹ mu ye ẹko, a kia gba wa kia wẹ ọrọre ya ma biẹ, a na miẹn wẹ ovbi mwẹ ye ẹko ghi muda mwẹ. Osanobua khian gba obọ ye uwa. Vbe ẹtin Osanobua, ọ vẹ khian la wẹ egbe, vbene I ta na, ọ khian gha ye. I ma ru ovbi wẹ emwi rhọkpa, I ma ru emwi rhọkpa. Vbene uwẹ ye na, ne ovbi mẹ ghi na hẹn mwẹ ne imẹ na, ne hẹn mwẹ ne I ta na. Ẹ, ude ọkpa yan i bu ẹre vbe egbe wẹ, ọ ma zẹ yọ, ọ ma ya ru emwi. Iye, iye, la wo wo, kemwi kemwi la ọ ye. Kemwi kemwi ne ima rhirhi ru ẹre ye. Ya bi ima la wo. La ọ ye, okhi ma ya bi ima ye la. Wa te hiẹ kua vbe amurho. Emwi kemwi ne u rhirhi ma mọ uhunmwu khian ya mu, ovbi khian ya mu, evba ya mu, evba vbiẹ yọ. Vbene I ta na, erriọ khian ye. Wa te hiẹ kua. Ọ khian te obọ area ka. Ofẹn ne ọ rriọ ọmwa, ọ gha ro ọmwa ye, ẹ i rhia o. Ọmwa gha wẹ egbe vbe ighẹ ọ na ma ovbi. A miẹn emwi ne ọ ru lẹ ne ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. A miẹn emwi ne ọ ru lẹ ne ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. Ugha ugha o, ọ kha wẹ vbe odaro la unu wẹ emwi ẹse o. Ugha yi ise o, ọ kha wẹ vbe odaro la unu ye egbe ẹse. Agbọn do. Emwi gha bẹghe wẹ, u ke wa ọmwa kpokpo wẹ ne u ghe egbe ẹse o. Emwi gha lọghọ, u ke wa ọmwa siẹla ne u ghe egbe ẹse o. Ukpẹso wẹ udian ne ọ rhie buẹ ne u ghe egbe ẹse. A gha gbe udian gbe egbe, rhie ẹtẹ ovbi itẹn do. A ma ọmwa ghi mina miẹn ọmwa o, ne u ghẹ ya ye ohu mu ọmwa zẹ, ọ gha sẹghẹ o, wẹ ọ khian rinmwian. Iye, iye Osanobua rinmwian. Na wo wo ye. Sẹ ọvbokhan vbe obọ mwẹ kun. Sẹ obọ mwẹ kun, eh? Ọvbokhan mwẹ si vbọ re. I ka khama na wẹ, emwi iwinna ẹgu mwẹ miẹn odẹ miẹn owẹ, ẹgu mwẹ sẹ obọ sẹ owẹ. Mẹ yo ya te do a miẹn. Iwinna nọ so busy. Ọ sẹ ne ẹ te do a miẹn yẹghẹ. Eh? Ẹni wa ke ma kpọ a ye owa mwẹ, u ya gu ọvbokhan, u ya gu ẹkhọ vbe owa. Emwi ne ọ khẹke ni hia. Wẹ ma wẹ iwinna ghi gu wẹ sẹ ke mẹ ye. Nene iwinna ne uwẹ winna, ẹghẹ ne u na rrie owa mwẹ ẹghẹ hia. Ẹ nene iwinna wẹ ye ye na. Te imẹ ma ghi bu ọvbokhan uwẹ a rrie owa na, ne I ya gbe udian ne ọ rriọ, rhie ma rẹn ghe. Wẹ ghẹ ghi rẹn nian wẹ, wẹ a do miẹn imẹ aro, wẹ a bu imẹ sẹ owa. Ya gbe ọdian ne ọ rriọ. Ẹ. Ọ gbe ọdian ne ọ rriọ owa. Ne uwa wa ye na nian. Ẹ gbe uwa egbe, ne uwa rhie ọmọ ọkpa khian. Wa gha rhie ne wa rhie ọmọ ọkpa sẹ na, ne uwa ye ghi gbe uwa egbe, wa hẹ yo ẹre. U ma ta vbene ọvbokhan ya biẹ ba mọ rẹn. Wa ghọghọ, wa, ẹ gbe uwa egbe. Wẹ vbe ne u tama wa ya kha, wẹ ne imẹ ghẹ gele uwẹ. La wẹ obọ sẹ yọ sa ba nọ yọ mọ ya. Ọmọ ne ọ mwẹ ya ka rhie ẹre ni ma yi. Ọ Osanobua nọ. Ẹ ni vbe si egbe Osanobua yọ mọ ye. Ẹ imẹ na wẹ ne uwa mu aro yọ. La wo wo ye, la wo wo, I yo Osanobua ye. La ọ, emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹ nẹ na, wa vbe, ẹ ke dọlegbe sunu. La ọ, I ma i dọlegbe o, ne u gha ye owa mwẹ, u ya gba misi kan, u ya kọ ọvbokhan mwẹ guan nia, I ma i wẹ egbe gua ruẹ. La wo wo ye, I gha khian miẹn owẹ, I bọ owa mwẹ rrie ruẹ. I gha khian miẹn owẹ ye, I will come to your house, I do miẹn owẹ ma na. Ọ vbe wẹ a tie owi mẹ, ne u do gha gbe ọya ọvbokhan mwẹ, ne u do gha insult ẹvbo owa mwẹ. Ye, I ma i dọlegbe gua ruẹ. La wo wo ye. Uyi, wẹ ne imẹ ghẹ la wọ owa. Ye fine. Ne imẹ ghẹ la wọ uwẹ uyi. Ẹ wẹ tama imẹ na. Da ima unu ghi do a ghi ọvbokhan mwẹ problems. La wo wo, la yo Osanobua rinmwian. I khama wẹ nẹ, la ọ. I gha khian do miẹn owẹ, anytime I ya miẹn owẹ, I will come to your house and see you. La wo wo. Uyi, Uyi, mẹ wẹ gu guan na. Hey, hey! Osanobua, eke ne ọmwa ni rhirhi a ye okpia ne okhuo nọ, ne ọ ghi werriẹ ovbi mwẹ aro hin mwẹ egbe rre na, ọmọ ne ọ sẹ ghi, ọmọ ne ọ sẹ ghi ta. Ẹdẹ nẹ na nia, wa ọ ghi sẹ ma mwẹ. Ọ do tama mwẹ na wẹ ne I ghẹ la wian. Eke ne ọmwa ni rhirhi a ye Osanobua. Uhunmwu iye ọmọ hia o, ne ọ ghi ya rre wẹ a gha mu ọmọ ye ẹko nẹ, ẹdẹ a gbe a i rhie rre egbe ọmọ ni. Wa lahọ, wa bu mwẹ rre. Wa do guọ mwẹ rre emwi ne I ye na, wa i gie ivie mu ẹn miẹn mwẹ ọmọ. Osanobua Udazi. I, uyi wẹ imẹ ghẹ la rẹn owa. Ẹ ọ ghi tama mwẹ na. Ọ ma. Osanobua, emwi ọkpa rre agbọn na ne ọ wegbe gbe obọ ruẹ. I mu iwinna na, I mu ye obọ o. I mu ye obọ o. I ma mu ọmwa miẹn ọmwa mu. Agbọn do. A miẹn emwi ne a ru lẹre ne ẹ ladian vbe idagbo, agbọn wegbe gbe. Agbọn do. A miẹn emwi ne a ru lẹre ne ẹ ladian vbe idagbo, agbọn wegbe gbe. Egbe, kugba kẹghe ya tama wẹ. Eh? Nene emwi vbe uwẹ rhie ni, uwẹ mu igho do ne uwẹ, uwẹ ya rrie. Ẹwẹ, vbene agbọn na wa rhie rhie sẹ. Igho rrọọ, igho rrọọ, agbọn na ye rhie rhiẹn. Eh? Irẹn vbene ọ ye. Dave, ọni ma kẹ wẹ, erha agbọn, kemwikemwi ne ọ ya fẹfẹfẹ, iran wa die ua. Ya gie o, mẹ, ọmọ ne ọ wu ma sẹ mẹ na. Ọmọ ne ọ wu ma sẹ mẹ. Eh? Egbe, vbene uwẹ na rẹn wẹ, ọmọ ne ọ ye obọ egbe gbe ua, ẹ i rre agbọn, ẹ i rre emwi. Ọ ye wẹ ọmọ ne ọ gbe iyo. Eh? Dave, I believe in you. Ọ ma wu nọ ni wu ni. Ọ ma wu nọ ni wu ni. A wa sẹ kẹ ni gbe na wu ni. U yayi o, u ma yayi o. Ya wẹ ne ima koko a miẹn pastor. Kevbe iye mwẹ vbene iran ye. So ma vbe a miẹn ọẹn. Eh? Ọni wẹ na wa ru nana. Ya vbe rre na miẹn the pastor mẹ kherhe. Eh? Go see my pastor. Na vbe miẹn nọ. Eh? You kill yourself by yourself for free. You die, u la emwi, u say, wa rre, wa rre o. Ẹvbo ya gberra wẹ. Anyway, I'm only trying to cheer you up so you can give a smile. It's okay. Wa udian ne ọ rhie kuẹ, ne u vbe kuẹ ẹse. A gha gbe udian gbe egbe, rhie ẹtẹ ovbi itẹndo. A ma ọmwa ghi mina miẹn ọmwa o, ne u ghẹ ya ye ohu mu ọmwa zẹ, ọ gha sẹghẹ o, wọ gha rinmwian. Ọ ma wa miẹn evba, a ma gualọ wẹ sẹ owa. Ẹghẹ ya ne I ya gualọ wẹ rrie owa, I miẹn wẹ. Wa yo, wo yi winna rre a? Abi ọ mwẹ ne u tama mwẹ? Edọtọ wẹ wa wẹ gba. Oja bi na. Because anything ya gualọ wẹ rre, a miẹn wẹ ya ru, I miẹn owa, miẹn odẹ, okhuo hospital. Ah, ah. Jessica, wẹ ọre tọ nọ na. Wẹ ọtọ nọ na na. Iye mwẹ, I gha khama wẹ iwinna ne I winna vbe ẹdẹ, uwẹ te yayi. Ọ ghe wa ghe dọtọ mwẹ tọ mu mwẹ, ẹo, that one is out of it. Ọni ma ẹdẹ deba ye. Okay. Ghẹ, iwinna ne I wa mwẹ vbe obọ na wẹ, ọmọ okhuo ọkpa ne ọ rrie hospital ima. Ọga mwẹ ya gie mwẹ wẹ ne I ya wẹ check up nẹ vbe owa. So okhuo na, she is very nice to the core. Okhuo na mwẹ ọmọ okhuo. Let me say, ovbi ọkhan ni a gha rre like 3 to 4 years now. Ọ ma te biẹ ba ẹre. A wa mwẹ igho ne ọ ba mu fi. Ọmọ ọkpa kẹkan iran mwẹ. Ọmọ ni na, that baby should be like 3 or 4 years now. Iran ma te biẹ ba ẹre. Okhuo ni a wa hanmwa. A same month ni ọ wa miscarriage. That same month, anytime ọ rhie ya hanmwa, ọ wa miscarriage. Ọ wa hanmwa, ọmọ ni a wa sẹ 3 months, ọ wa miscarriage. And ugba ne ọ hanmwa vberriọ ni, 3 months ọmọ ni ya rria. Ọ, mudia, mudia, sẹ mwẹ, ma understand. Ọ wa hanmwa, wa rre 3 months, exactly 3 months, ẹgbẹrẹ 3 months ni, ọ wa rria. U ma wẹ ọdafẹn mwẹ igho ban, rẹn wa fe kakabọ. Wa fe. Ẹhẹn, ọnọna wẹ vbe gualọ otọ ẹre ke do a dee. Ọna wa open na. Ọdafẹn ya rhie azigho. Ọ ma vẹ nu ẹghẹ te ọdafẹn ya rhie azigho. Jessica, la wo, la o. Mudia ni khama wẹ. U ma miẹn ni mwẹ igho na. Ọ i gha ye na miẹn wẹ business iran rhie otọ kherhe, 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 kherhe. Iran degbe, iran khian boast ẹre, iran gualọ ọmwa ne iran degbe ya rhie iyuẹn ẹre. Ọdafẹn wa ya wẹ every 3 months. Jessica, no, I don't believe you. I ma believe wẹ, rhunmwuda okpia na guan kan na, ẹmiti gbe yi. Rhunmwuda ẹmiti gbe yi, ọ wẹ emwa ọvbokhan gbe. Ẹvbo na wẹ ye. U ma rẹn wẹ iran rhie do wẹ a khọkhọ ne khui uwọnmwẹ. Ẹwẹ ne ọ vbe sa ẹfe sa rere ọnrẹn. Ọnii ọ shock wẹ, ẹ miẹn emwi ne ivbi agbọn ẹre tie ru. Emwa ni jiji iran ya rhie azigho, avbe yahoo boys na, ẹ miẹn emwi iran tie ru. But the man is not a yahoo guy. Ọ yahoo, ọ ma yahoo, a sa wẹ ọ mwẹ igho nẹ, u ma ke ne ọ la miẹn igho ni. Ma, it's okay. La ni ọ ya mwẹ rre, ukhun ni gie wẹ ẹvbo. Ẹ do gua. Sisa, ukhun ni, ẹ iwinna ni mẹ ghi ye. Iwinna vbe ọmọ mẹ, even ukhun ni gie mẹ, mẹ tie deliver. Iwinna rọ mu wẹ. La khian unu ya fi ukhun mẹ, wẹ wẹ iwinna ni ye. Ka ẹgbẹ tọn gbe tẹ nẹ. Egbase o, ugbaso vbe agbọn o, emwi gha sunu, a ghi ghe owa ghe. Do wa ye, do yọ kede, a ghi ghe egbese o. Ofẹn ne ọ rhie ọmwa, ọ gha ro ọmwa ye, ẹ i re emwi ya o. Ọmwa gha ru egbe vbe ighẹ ọ na ma o. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye mwẹ. Iye. Iye o. Iye mwẹ, wẹ ne I fi vbe ya nẹ. Wẹ ne I fi vbe ya fẹfẹ. Jesus. Jesus. Really, we had similar dream. My own mother was requesting for my manhood. Ọni rhie ma wẹ, iye uwẹ, kẹkẹ vbe iye mwẹ ya tin, a zẹ irẹn eva khin. Iye mwẹ responsible. Ọ si ẹre ne mama na he biẹ. She's the cause. Ah. Iye mwẹ. Ẹ sẹ vbe mi na na kha re, ọni, ke ẹdẹ nẹ na kpa, ẹdẹ a wa gbe ka khuẹ kpa, I ma dọlegbe ne I ghi miẹn iye mwẹ kevbe iye uẹ, iran eva ya ghi wegbe fi owẹ la. Yes, I call my mother tomorrow, and I want to also call your mother when iran ghi dọlegbe la owa. Emwi gha bẹghe wẹ, u ke wa mwa kpokpo wẹ, ne u ghẹ gbe ẹse o. Emwi gha lọghọ, u ke wa mwa siẹla, ne u ghẹ gbe ẹse o. Ukpẹso wẹ udian ne ọ rhie kuẹ. Iwa ya rre si, ma vbe dey social. Ah, na ọse mwẹ ni viẹ, uwẹ ẹbu igho na, a ma na ye squeeze face. So that way. Joyce, ọfọfọ mwẹ bu uwẹ si. Ha! Ọfọfọ ọghọghọ, I ka ma gia bẹghe ẹre. Wetin understanding iye na? Wetin? Okay, wait, make me understand. Who that me, ma dey comfortable, me yet time and see. What's going on? What's no? Joyce, ẹmwẹ ọmọ nọ. Ẹmwẹ ọmọ ya vbe, ẹmwẹ ọmọ ya vbe khian. Ẹ wẹ ọmọ kpa nia. Wẹ wa viẹ wa mi wẹ mẹ zẹdẹ viẹ. Wọ tọ na, ni ọmọ kpa rẹ, ọmọ kpa ya gha rrie khian. Don't tell me that. Ah, ah. Sorry, mi mama. Joyce, ọ gha la ọ, ọ kpin nọ kua. Ọ gha la ọ, wa la ẹre. Mẹ vbe nian. For how long? Wẹ na ya suẹn. Jesus. Wẹ i wa si ẹ, wa da fo, wa ma vbe ye hospital a? Wa vbe check if there's any complications or something. Ma yo nẹ. Ma yo nẹ. Ma yo. Ehe, doctor ita. E doctor wẹ vbe rhọkpa ẹrọ, ma vbe ọdafẹn mwẹ mwẹ problem. That's impossible. Ọdafẹn mwẹ mwẹ problem. Ọ ni no wicked devil. Ah. Ma mwẹ problem, ọ wa miscarriage, ọ wa tuekua. Iye mwẹ, si ọnii na re. Iye ọdafẹn mwẹ, keke vbe iye mwẹ, iran wa gie te, iran wa ọgba. No. Iran eva nọ. Ẹ o. Wẹ sure? Wẹ sure? Rhunmwuda, azẹn ma ti gbe ọmwa, a i tie azẹn. Tracy, mẹ i to ghe ma wẹ dia ne wẹ ke khian. Have I ever lied to you? I tama wẹ wẹ iye ọdafẹn mwẹ vbe iye mwẹ, iran wa nọ dẹ mwẹ ọmọ yi. Emwi ne I bẹghe nọ vbe aro mwẹ vbe eva. Jesus. Ọ ma, I ma ho na do assume, vbene mẹ ye, mẹ zẹdẹ like anything assumption. I mẹ wa mu ẹ red handed. I want to be sure. Deghẹ nọ, I have one strong prophet. Prophet na. Ẹ i yo nọ, ọ fian wu. Ọ gha wẹ A, A is A. Ọ gha wẹ B, B nọ. So, I ho na ye evba na ya confirm. Na gele rẹn ghẹ, vbene uwẹ wa ta ẹba ghe, iye ọdafẹn mwẹ vbe ju ẹ, a zẹ ne ọ ghi ti gbe uẹ, ne ọ ma i zẹ ne uwẹ ghi vbe egbe biẹ ba ọmọ. They are the cause, they are the cause of my problem. Will you go? Yes, I will. Mẹ ne problem ni rrọọ egbe, u do khama mwẹ wẹ wẹ solution, I will yo. Wo ni na yo. Honestly, ya yo. Wẹ try to calm down. Eh? Excuse her face, excuse her face, ma dey happy. Na ẹmwẹ iyobọ nọ ye. Just relax. At least u vbe mwẹ ọkpa. Mẹ ne zẹdẹ mwẹ vbo. Calm down, calm down, sorry. Ivie mwẹ. Emwi gha bẹghe wẹ, u ke wa ọmwa kpokpo wẹ ne u ghe gbe ẹse o. Emwi gha lọghọ, u ke wa ọmwa siẹla ne u ghe gbe ẹse o. Ukpẹso wẹ udian ne ọ rhie buẹ ne u ghe gbe ẹse. A gha gbe udian gbe egbe rhie ẹtẹ ovbi Tẹndo. A ma ọmwa ghi mina miẹn ọmwa o, ne u ghẹ ya ye ohu mu ọmwa zẹ, ọ gha sẹghẹ obọ khian rinmwian. Wow. Sweetheart. How are you? How are you? Yeah, yeah. Okay. No, what about time, man? What's up? I will join you to time. You, I feel like not this year. Oh. Mẹ, Jenny, set this year, eh? Oh, ma, go me and see any on the Jenny so that my love one. Okay. Ọni, Larry, Aje, a prophet ni ma vbe jo eyo. That prophet na, ọ vbe yan rre. Oh, yes, yes, yes. Guess what happened? Why here? Otu eghe na nọ. Otu eghe nọ. Jesus Christ. Wa miẹn ne prophet ta. That's what? A wẹ te prophet na, a wẹ te ọ rhie ọkpẹn emwa na, I wẹ ọ họn vbe ma gha tae. E prophet wẹ exactly imina ne ima vbe uwẹ mina, e prophet ta. Hold on a minute. You mean wẹ imina ne ima vbe uwẹ mina? Israel ye na team up, yes. Fight man. Exactly. Same thing. Eri prophet ni ya ta egbe wọ mwẹ. Ikpo ni na rọ yan mwẹ na Osanobua. Ha! Ye James, eri a vbe khian. Ọni agbọn na dinmwi gbe o. I will just hold on a minute. You mean your mom and my mom are responsible for what we are doing? Wa ya ta ma wo na, a ma la yin wo, a ma la yin wo. Egbe wọ mwẹ vbene prophet ni ya ta. Ye je. I mean, they're the cause of our problems. Ne ọ wa di mẹ, o iye ne ọ wa bi mẹ. Mẹ home mother. Ọkọ ne vbe ya ni ma ru ne iran, eh? Vbene ru ne iran sẹ, I ru ne iye, I ru ne iye mẹ. So ya vbe tini, ya na ya vbe a mind ni ya va ya fight ma. Cause us pains. Ah, God. Iye mwẹ na minọ mwẹ koko a. Ọ minọ na minọ mwẹ na minọ ukpọn. It's okay, okay. This is my judgment. And it's final. I ma i dọlegbe ọnii ghi miẹn iye ruẹ ni ye mwẹ vbe owa na. Yes, yes, period. Iran rhie emwa na. Vbene, in fact, I know what to do. I will get them arrested. Emwi gha lọghọ, u ke wa ọmwa siẹla ne u ghe gu ẹse o. Ukpẹso wẹ udian ne ọ rhie buẹ ne u ghe gu ẹse. A gha gbe udian gbe egbe, rhie ẹtẹ ovbi Tẹndo. Ama ghi mina miẹn ọmwa o. Ivie rre owa. Ne u ya ye ohu mu ọmwa zẹ, ọ gha sẹghẹ obọ khian rinmwian. Arọwa yi. Ẹdẹ eva I wa ye na ni ke wa tie ọmọ na. Ọ ma mu phone mwẹ. Irẹn wẹ ọ rre owa, ẹ vbe ehe ne ọ yo, ẹ ye ugbo, ẹ ye ogo. Ọ dobọ vbe ye ẹki ẹghẹ vbe sẹ ne a ya la owa. Phone wa rre igọ, ọ na ma mu. Ọ ma mu phone mwẹ, ọ ghi sunu na, a do rre owa. Ọ ma. Te tama ghi vbe mu, ghi vbe mu phone mwẹ, te tama ghi vbe mu. Ne u ghẹ ya ye ohu mu ọmwa sẹ, ọ gha sẹghẹ o, wọ khian rinmwian. Aro wa yi. Iran wa ro wa yi na o. Ivbi mwẹ, wa ro wa. Ọ, wa wa ro wa. Ọmọ. Iye. Iye werriegbe. Iye werriegbe. Ivie. Mẹ i juẹ nọ. Ẹhẹn. Iye, la wo wa rrie owa. Ọ sunu. Ẹ o. La wo wo. Wa vbe do si mẹ ko mua werriegbe. Ah, ah. Ẹmwata. Mẹ i juẹ, a do si wẹ ko wọn. I, na wa je na kẹghẹ ne a de wa vbe ọdafẹn, wa wa ho imuanzẹ ne ọ wa kpokpo uwa. Ivie, mẹ i juẹ, a do si wẹ ko. Ẹn, erika ẹ. Ọnii ne uwa vbe wa ho kẹghẹ ne a de ne uwa na mu phone mwẹ. Ọmọ mẹ. Ne imẹ a rrie owa. Yes, ọmọ mwẹ wẹ ne uwa rrie owa nẹ, please go home. Emwi ne ima bọ, ima wọ, wa wa mu yan mu. Wa vbe ọdafẹn wẹ. Emwi ne ima kpa ma ẹfa. Ivie. A wọ na. La wo wo ghẹ ivie mwẹ. Ah, ah. Wa fi iyeke werriegbe. Ah, ah, wa. Iye o. Awuwọ na o. Ẹ o, Ivie. Mẹ i juẹ. Muanzẹ ne ọ kpokpo wẹ. Ẹ o, ima kpa ma ẹfa vbe mwẹ. Ọmọ ne ọ wọn na gbe werriegbe, gbe, iyọkọ gbe werriegbe, gba gba werriegbe, ọkọ ọmwa ne ọ mwẹ. Ivie awuwọ na. La wo, la khian kie ma, la wo. Ah, iye mwẹ o. Iye la wo, ẹghẹ ni ma, a gbe werriegbe la wa na. Àwọn ọmọ náà ìlà ẹ̀wọ̀n náà. Iye o, imẹ ni kẹlẹ kpa. La wo, ẹghẹ ni ma. Ẹ o, ọkpa, ọmwa ne ọ wẹ na ivie, avbe kpa nọ o. A miẹn emwi ne a ru lẹ enẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. A miẹn emwi ne a ru lẹ enẹ ladian vbe idagbo agbọn wẹ gbegbe. Ugha ugha o, ọ kha wẹ vbe odaro la unu wẹ miẹn ẹse o. Ugha yin ise o, ọ kha wẹ vbe odaro la unu ye gbe ẹse. Egbe, Oso. Aye, kẹrẹ wa de ma vbe aye pastor ni. Ọmwa na wẹ ne uwẹ vbe oyekhọ wẹ vbe wẹ, zẹ wẹ ne ọ ta dẹrọ na wẹ, wẹ dẹrọ ni, wẹ na gbọ ni na rre evba ni, ọmwa wẹ na tama mwẹ. Wẹ ye wẹ vbe wẹ, wẹ mu emwi ne uwẹ ru, wẹ emwi ne uwẹ ru, emwi ne uwẹ ru. Kẹrọ emwi na vbe a tie uwẹ fo. Uwẹ vbe yerre nẹ, wẹ ma rẹn nẹ. Every time, o, to ọdẹ ma kpokpo, mẹ fi obọ ya mẹ ne odẹ a. Awa wa. Mẹ wẹ emwi dan dia. Isẹ gie ọmwa nọ mẹ, ere court, ama wẹ te ne ti gbọmwa lẹ, ọ te ne anything. Wẹ ma vbe rẹn, mẹ wẹ te sẹ ne imẹ a. Ẹ mẹ wẹ a tọ na nọ. Erha nẹ te gbe vbe wẹ nẹ. Ẹ? Sẹ wẹ, wẹ, ma kida wẹ kọ yi. Wẹ, mẹ na vbe ta, ọ ke na vbe a pray. Ọ ne ma ne erhunmwu, vbe ne erhunmwu. Osanobua vbe rhie, Osanobua vbe rhie, ọ vbe ye wẹ vbe rre o. Vbene pastor ni ta, ọ vbe ya vbe a ne erhunmwu. But mẹ rhunmwuda uwa, ezọ ne uwẹ vbe a suẹn mẹ. Later na. Ẹ ne u vbe ya ru iyo, u vbe ya ru emwi na na. Understand? Wọ? Later na. Later na. Ọma na. Okay. Wọ? Here we are. A miẹn emwi ne a ru lẹ. period mwẹ. I ma miẹn period mwẹ, I don't understand. I ma miẹn period mwẹ, ọni mi wẹ iran ma, then u ma understand. Hell, a deghẹ u ma miẹn period mwẹ, u biẹ obọ ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn nian. Hia. Ya na, te I gu ẹre rre na, ne u miẹn eke na gu mwẹ wan nuẹn. Ya flush ẹre fua. Ne I gu wẹ flush ẹre fua? Hospital ma ma flush ọmọ. Mẹ gua kpannẹ ẹko. A pastor, sorry, mẹ gua kpannẹ ẹko. A doctor mwẹ, pastor of a church. Ẹ wẹ ni. A vbe miẹn hospital ne na kpannẹ ẹko a? Hospital wẹ iran kpannẹ, a vbe miẹn hospital ne na kpannẹ ẹko. Ne doctor wẹ na, nọ na ye pastor, evba ni church na biẹ hospital. Eh? Ẹ kha be, ẹhẹn, eba mẹ miẹn otọ ẹre. Nọ na pastor ni ọ sẹ ọmọ na miẹn ọmọ biẹ. E patient wa rhọkpa, rhọkpa nọ biẹ rọ, iran rhọkpa biẹ. Ọ vbe kherhe ọ vbe kẹ, wẹ khian vbe biẹ rhunmwuda church wa yo. Wẹ iran ya pastor nọ rriọ nene emwi. Jessica, Jessica, ọmọ ọkpa kẹkan ne ọ rre uwẹ ẹko, u khian ya rhie fua. Levba sẹ evba, emwi ne imẹ ya ru wẹ ọ vbe ẹdọ, ẹ wẹ ọ ru wẹ ta na. Iya, ẹko wẹ ya, ẹ mu ọmọ ẹko. Mu ọmọ ẹko, mẹ ọ ni re kpan nọ. Moreover, imẹ vbe sile fo, udẹghẹ ẹre, imẹ sile fo, imẹ mu egbe ne ya biẹ. Ah ah, na gu emwi na. Wahala, cheat on thing. Ẹ o, 30 something years old, u ye slay. Hey, ọ wa ma, u dẹghe ne ọ si ẹre ne life na khian na balance dẹ. This life is not balance. Ẹ o, ne ọ gualọ gualọ, ne ọ ji igho dọmọ dọmọ, wẹ ne ọ wa hanmwa, uwu khian ya kpan nọ. Jessica, gbe irẹn mọ. Gbe irẹn yan wẹ na rre Jessica, ọmọ na mwẹ rre a mu gie rre. Wẹ ọmọ ẹko mẹ. Ẹ miẹn emwi ne Musa khian miẹn vbe gate, rhunmwuda wẹ ghẹ madam, wa gbọ wẹ ye egbe. E life ma balance, ọ ma balance wẹ ya si wan na. Yeah, depends on eke ne u mudia yi nọ. Vbene imẹ yọ ghi mẹ wa balance, u miẹn eke ne u mudia yi na, to balance. Du a wẹ wẹ, du ma vbe wẹ rhie mwẹ a rrie hospital vbe. Hospital vbe vbe rrọọ. Ọ gie ukhunmwu ma mwẹ. La Jessica, I ya te rhie wẹ a rrie vbe, du a gha khian khian. Tobọ a khian kọ, I ma kpannọ ọmọ dẹ. Ma lele mwẹ, emwi ne iran rhọ fan do wẹ. Wẹ ti ba ta. Wahala. Yan wu, ẹ gha ku. Silebela, mo ko nua. Lare. Ni lare na hian. That nonsense life. Aseve. Atami te dogbo ni yo.